Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны тётясы болгъан Сафия. Ол кимни анасы болгъанды? Зубейрни анасы болгъан. Зубейр ибн Аууамны, радыяллаху анху. Ислам динни эр кишилерини бирини анасы ол болгъанды. Ол эркелетирге къоймай эди, дейди, эркеленирге къоймай эди, дейди, сабийин. Ол сабийни ойнагъаны не ат эди? Атха минген, садакъ этген, стрелала этген, садакъдан атхан, ол эди, дейди, ол сабийни оюну. Ай, эр кишини эр кишилигин бегитген, эр кишини эр кишилигин кётюрген затла болмасала, башха оюну джокъ эди, дейди. Атасыны джаны, бунга айып эте элле, бедиш эте элле, дейди. Эй, Сафия, бу сабийге ёксюз, ёге анача нек этесе десе, дейди. Бу эр киши болургъа керекди. Джууабы алай эди. Эр киши болгъанды ол эр киши. Зубейр ибн Аууам джерни башына айтылгъан эр киши болгъанды. Не джаны бла да эр киши болгъан. Ол юйдегиленнгенди кимге? Асма бинт Абу Бакргъа. Бир да ревнивый эр киши болгъанды. Бир да ревнивый эр киши болгъанды. Асма бинт Абу Бакр, бу умметни эм ашхы адамыны къызы, Зубейрни атына финик бачхалада айланып, финикни сюеклерин джыйып, алып келип, тартып, атына аш этип, алай ашатып тургъан. Мен алай этерге борч тюлме, мен обязанный тюлме аны атасына къараргъа, аны анасына къараргъа, аны атына, эшегине къараргъа, тем более мен обязанный тюлме деген сёзню билмегенмиди ол? Неда Абу Бакрдан билим джетмегенмиди анга? Не файгъамбаргъа барып сорургъа билмегенмиди ол тиширыу? Не? Не болгъанды? Нек этгенди ол тиширыу алай? Хар ким кесине тартмагъанды. Хар ким кесине тартмагъанды. Хар ким хакъымы берейим, мени хакъым, аны хакъы менде къалмасын дегендей алас болгъанды. А бюгюнлюкде не этелле? Меннге алай къараргъа керекди, меннге аны ашатыргъа керекди, меннге муну ичирге керекди деп, миллет только кесиникин излейбиз. Ол эки джигит адамдан, ол эки джигит адамдан Абдулла ибн Зубайр туугъан. Абдулла ибн Зубайр туугъан. Аллаху аълам, бир джерде тюртюлгеним алай болгъанды. Зубайр ибн Аууам Абдулла ибн Зубайрны къазауатха алып баргъан бола эди, дейди. Атны аллына алып, джюгенин анга берип, кеси эки къама бла къазауат эте эди, дейди. Эр кишиледен эр кишиле туугъанла. Хаджадж ибн Юсуфха къаршчы баргъан ол болгъан. Абдулла ибн Зубайр. Алай ёсдюргендиле ала эр кишилени. Алай ёсдюргендиле ала тиширыуланы, къарнашларым. А бюгюнлюкде бизде не эр кишилерибиз джокъду, не тиширыуларыбыз джокъду.